La porte claqua comme un coup de tonnerre dans l'appartement exigu du Marais. Et Benjamin. Mon colocataire hétéro aux épaules larges et au regard fuyant. Tourna la clé dans la serrure avec une détermination qui me glaça le sang. On en parle maintenant. Arthur. Ou je jure que je te balance tout à la fac. Murmura-t-il d'une voix rauque. Ses yeux verts plantés dans les miens comme des lames. Dans ce silence étouffé, je sentis mon cœur s'emballer. Non pas de peur, mais d'un désir traître qui avait couvé des mois entiers sous nos rires complices et nos bières partagées tard le soir. Je reculai d'un pas. Le dos contre le mur tapissé de posters jaunis de films français que nous avions punaisés ensemble lors de notre emménagement. Il y a 6 mois de cela. L'air était lourd d'humidité parisienne, infiltrant les fenêtres mal jointes de notre chambre de bonne au 3e étage. Rue des Francs-Bourgeois. Benjamin. Avec son jean usé et sa chemise à carreaux ouverte sur un torse que j'avais trop souvent fantasmé, s'avança. Son parfum boisé a un mélange de savon bon marché et de sueur après une journée de cours à la Sorbonne envahissant l'espace comme une accusation. J'ai vu tes messages. Mec. À ce type sur Grindr. T'es gay. C'est ça? Et moi? Je suis quoi dans tout ça? Ton fantasme secret. Ces mots me frappèrent comme une gifle. Mais au fond de moi, une étincelle s'alluma non pas de honte, mais de libération. J'avais toujours su que ce jour viendrait. Ce moment où les murs que j'avais érigés autour de mon secret s'effondreraient. Arthur. 22 ans. Étudiant en littérature à l'université Paris Diderot. Fils d'un père provincial qui m'avait élevé à coups de « les hommes ne pleurent pas » et d'une mère qui tricotait des écharpes en feignant l'ignorance. Et Benjamin. 23 ans. Ce colosse au sourire espiègle originaire de Lyon. Transfuge d'une famille catholique où l'amour se mesurait en messe du dimanche et en fiançailles précoces. Nous nous étions trouvés par hasard. Via une annonce sur Le Bon Coin, chambre à louer. Coloc cool recherché. Pas de drague. Ironie du sort. Je déglutis, cherchant mes mots dans le français châtié que j'affectionnais. Celui des romans de Proust que je dévorais la nuit pour oublier mon isolement. Ben. Écoute. Ce n'est pas ce que tu crois. Ces messages. C'était juste une façon de respirer. Toi et moi. On est amis. Non. Des potes qui partagent un appart pourri et des rêves trop grands pour Paris. Mais ma voix tremblait, trahissant le mensonge. Car Benjamin n'était pas qu'un coloc. Il était le rire tonitruant qui égayait mes soirées solitaires. La main forte qui me tapait l'épaule après un examen raté. Le corps endormi sur le canapé. Torse nu sous la lumière tamisée de la lampe IKEA. Qui hantait mes nuits d'insomnie. Il s'approcha encore. Son souffle chaud contre mon visage. Et pour la première fois, je vis dans ses yeux non pas de la colère, mais une confusion profonde. Comme si mon aveu avait fissuré quelque chose en lui. Ami? Putain. Arthur. On dort dans le même lit quand l'autre ronfle trop fort. On partage tout aux les clopes. Les galères. Même tes putains de poèmes que tu caches sous ton matelas. Et moi. Je te raconte tout sur Camille. Ma copine. Comme si t'étais mon frère. Mais si t'es gay. Et que tu me regardes comme ça. Sa voix se brisa. Et il passa une main dans ses cheveux en bataille. Un geste si vulnérable que mon cœur se serra. Camille. Cette ombre qui planait sur nos vies depuis le début. Étudiante en art à l'école des beaux-arts. Avec ses cheveux roux cascadant comme une peinture impressionniste et son rire qui faisait vibrer les murs de nos soirées arrosées. Benjamin l'avait rencontrée à une expo au Louvre. Et depuis, elle était la fiancée idéale. Celle qui l'attirait vers un avenir hétéronormé. Loin des doutes qui le rongeaient en secret. Je l'avais vue des dizaines de fois, ses baisers volés dans l'entrée.
Ses murmures possessifs au téléphone tard le soir. Et moi. Tapi dans l'ombre de la cuisine. Je ravalais ma jalousie. Me contentant de sourires forcés et de bières offertes pour masquer le vide. Je ne te regarde pas comme ça. Mentis-je. Mais mes yeux s'attardèrent une seconde de trop sur ses lèvres. Pleines et légèrement gercées par le froid automnal. Il le vit. Et au lieu de reculer, il posa une main sur mon épaule, un geste amical. Pourtant chargé d'électricité. Menteur. J'ai senti, ces derniers temps, tes regards quand je sors de la douche. Tes silences quand je parle de mariage. Arthur. Qu'est-ce que tu veux de moi? Dis-le. Bordel. Avant que je devienne fou. Le silence s'étira. Rompu seulement par le bruit distant d'une ambulance sirénant dans la nuit parisienne. Je pouvais sentir la chaleur de sa paume à travers mon pull fin. Et c'était comme si le monde se réduisait à ce point de contact. Je veux que tu restes mon ami. Que rien ne change. Mais si c'est impossible. Ma voix faiblit. Et des larmes piquèrent mes yeux. Pas de honte? Non, de peur de perdre ce fragile équilibre que nous avions bâti. Benjamin secoua la tête. Son front venant heurter le mien dans un geste impulsif. Presque tendre. Rien ne change pas si facilement. Mec. Mais on en parle. D'accord? Pas de scandale? Pas de porte claquée. Juste. La vérité. Il recula enfin. Déverrouillant la porte d'un geste las. Et sortit fumer sur le balcon minuscule. Me laissant seul avec le chaos de mes sentiments. Cette nuit-là. Je ne dormis pas. Allongé sur mon lit étroit. Écoutant les ronflements de Benjamin dans la pièce voisine. Je repensais à notre rencontre. C'était en septembre. Sous un soleil timide qui filtrait à travers les platanes de la place des Vosges. J'avais répondu à son annonce par désespoir, mon ancien coloc. Un hétéro pur jus. Avait filé avec une fille après une dispute sur le loyer. Benjamin m'avait ouvert la porte en short de foot. Une canette de bière à la main. Et avait ri de mon air guindé. T'es pas un serial killer. Au moins. Parce que j'ai besoin d'un mec fiable. Pas d'un drama queen. J'avais souri. Cachant mon attirance immédiate pour ce géant décontracté qui parlait lyonnais avec un accent chantant. Les premiers mois avaient été idylliques. Nous explorions Paris comme des gamins, balades le long de la Seine au crépuscule. Virés au marché aux puces pour chiner des vinyles usés. Dîners improvisés avec des baguettes croustillantes et du camembert trop fait. Benjamin me racontait ses doutes sur Camille, elle est parfaite. Mais putain. Je me sens pas prêt et je hochais la tête. Absorbant ses confidences comme un baume sur mes propres blessures. J'avais eu un petit ami. Autrefois. Un garçon discret de province qui m'avait quitté pour essayer d'être normal. Depuis. Grindre n'était qu'un exutoire. Un flirt virtuel pour ne pas sombrer. Mais Benjamin. Il était différent. Hétéro. Oui. Mais avec une sensibilité brute. Une façon de pleurer devant les films de Truffaut sans s'en cacher. Une tendresse dans les gestes anodins comme quand il me bordait un matin de gueule de bois. Sa main effleurant ma joue. J'avais commencé à noter ces moments dans un carnet secret. Des fragments poétiques que je relisais en cachette, ses yeux. Deux lacs verts où se noie la lumière de l'aube. Le lendemain matin. L'appartement baignait dans une lumière grise. Typique des automnes parisiens. Benjamin était déjà levé. Torse nu devant la cafetière. Ses muscles saillants sous la peau pâle marquée de taches de rousseur. Café, grognatait-il sans me regarder. Comme si la nuit n'avait pas existé. Je m'assis à la table bancale. Les mains tremblantes autour de ma tasse fumante. Ouais. Et
Pour hier soir? Il se tourna. Un sourire crispé aux lèvres. On oublie. T'es mon pote. Arthur. Gay. Hétéro. Peu importe. Tant que tu touches pas à mes chaussettes. Son ton était léger. Mais ses yeux trahissaient une tempête intérieure. Nous partîmes pour la fac ensemble. Comme d'habitude. Le métro bondait, nous pressant l'un contre l'autre dans une intimité forcée qui fit battre mon cœur plus fort. Les jours suivants furent un mensonge poli. Benjamin ramenait Camille plus souvent. Ses rires résonnant dans l'appartement comme des accusations. Je les évitais, prétextant des révisions interminables dans ma chambre. Mais une nuit, après une dispute avec elle, je l'entendis hurler « Tu changes. Ben, t'es distant. » Il frappa à ma porte. Une bouteille de vin rouge à la main. Viens. On se saoule. J'en peux plus de ces conneries. Nous nous installâmes sur le tapis élimé. Les verres tintant dans la pénombre. Le vin coulait, libérant les langues. Il parla de son enfance à Lyon. De son père fromager qui rêvait d'un fils footballeur. De sa mère qui priait pour qu'il le trouve une bonne catholique. Et toi? Arthur? Tes parents? Ils savent? Je secouai la tête. La gorge nouée. Non. Pour eux. Je suis le fils studieux qui lit trop. L'amour? C'est pas pour les garçons comme moi. Il posa son verre. Son regard intense. L'amour. Putain. Qu'est-ce que c'est? Au fond? Camille. Elle est géniale. Mais je me sens vide. Comme si quelque chose manquait. Sa main effleura la mienne. Un accident. Peut-être. Mais il ne la retira pas. Le temps suspendu. Je sentis l'air crépiter. Ben. Si tu savais ce que je ressens, murmurai-je. Mais il se leva brusquement, renversant son verre. Désolé. J'ai trop bu. Et il s'enfuit dans sa chambre, me laissant avec le goût amer du presque. C'est ainsi que commença notre danse dangereuse, des regards volés. Des silences chargés. Des nuits où je l'entendais gémir dans son sommeil, appelant un nom qui n'était pas le mien. Camille le sentait. Elle. Lors d'une soirée arrosée au caveau de la Huchette. Jazz en fond sonore. Elle me coinça dans un coin sombre. Qu'est-ce qui se passe avec Ben? Il parle plus de toi comme d'un frère. C'est toi. Hein? Le problème? Ses yeux verts, si semblables à ceux de Benjamin, me transperçaient. Je niais. Bien sûr. Mais elle partit en larmes, laissant Benjamin me fusiller du regard. Le conflit couvait. Benjamin devint distant. Ses sorties avec elle plus fréquentes. Ses retours plus tardifs et imprégnés d'un parfum féminin qui me rongeait. Je me réfugiai dans mes études, disséquant les amours impossibles à la recherche du temps perdu, me convainquant que mon désir était une malédiction proustienne. Mais une lettre arriva, un mail de Grindr. Un rencard anodin pour oublier. Je l'annulai au dernier moment, hanté par l'idée de blesser Benjamin. Puis vint l'hiver, avec ses pluies incessantes et ses lumières de Noël qui illuminaient les Champs-Élysées sans réchauffer nos cœurs. Une nuit de décembre, après une engueulade monumentale avec Camille où tu m'aimes pas vraiment. Avoue-le. Benjamin rentra ivre, titubant dans le couloir. Il s'effondra sur mon lit, les yeux rougis. Elle a raison. Arthur. Je l'aime pas comme il faut. Et toi? Toi. T'es toujours là. Putain. Ses lèvres frôlèrent les miennes dans un baiser maladroit.
Goût de whisky et de désespoir. Je le repoussai doucement. Le cœur en miettes. Ben. T'es saoul. Demain. Tu regretteras. Mais il m'agrippa le bras. Ses yeux implorants. Et si je regrette pas? Et si? J'ai peur. Mais que je veux essayer? Le monde bascula. Nos corps se cherchèrent dans l'ombre. Hésitants. Tendre une exploration maladroite de poses inconnues. De souffles mêlés. Ce n'était pas la passion hollywoodienne. Mais une vulnérabilité brute. À la française, lente. Introspective. Chargée de non-dits. Le matin apporta la culpabilité. Benjamin se réveilla en sursaut. Pâle comme un linge. Merde. Qu'est-ce qu'on a fait? Il s'habilla en hâte. Fuyant vers la salle de bain. Camille appela. Et je l'entendis bafouiller des excuses. La journée fut un enfer, court sauté. Silence pesant. Le soir, il revint avec un air résolu. C'était une erreur. Arthur. Je suis hétéro. J'aime Camille. Oublie. Ces mots me transpercèrent. Mais je hochai la tête, ravalant mes larmes. D'accord. Oublions. Pourtant. Au fond de moi. Je savais que rien n'était oublié. Les semaines suivantes furent une torture, il évitait mon regard. Ramenait Camille comme un bouclier. Elle. Suspicieuse. Fouilla son téléphone et trouva nos messages anodins mais suffisants pour exploser. T'es gay pour lui. C'est ça? Ton coloc te retourne la tête. La dispute fit rage dans le salon. Assiette volante? Cris qui alertèrent les voisins. Benjamin craqua. Il l'a mis dehors. Hurlant, c'est pas lui. C'est moi. Je sais plus qui je suis. Seul avec moi. Il s'effondra en sanglots. Et je le serrai contre moi. Murmurant des mots apaisants en français ancien. Ceux de Verlaine, il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Pour la première fois. Il ne se déroba pas. Aide-moi. Arthur. J'ai peur de tout perdre. C'est ainsi que notre vrai voyage commença. Pas d'amour fulgurant. Mais une reconstruction lente. Faite de thérapie discrète chez un psy du quartier latin. De balades nocturnes sous les ponts de la Seine où nous parlions de nos peurs, lui de son coming out raté avec un cousin à Lyon. Moi de mon isolement familial. Paris devint notre confidente, ces cafés enfumés où nous rions de nos maladresses. Ces parcs enneigés où nos mains se frôlaient enfin sans honte. Mais le conflit n'était pas fini. La famille de Benjamin apprit la rupture via un oncle bavard. Et les appels furieux pleuvaient, reviens à Lyon. Gamin. Trouve une fille décente. Il résista. Mais la pression le minait. Moi. J'écrivais des nouvelles inspirées de nous. Envoyées anonymement à des revues littéraires. Une fut publiée dans Le Monde des livres. Et Benjamin la lut en pleurant, c'est nous. 1. Notre histoire. Le chaos Trao survint au printemps. Lors d'une fête d'anniversaire chez un ami commun. Camille y était. Radieuse avec un nouveau petit ami. Benjamin. Éméché. La confronta, je te dois des excuses. C'était pas toi. C'était moi qui mentais à tout le monde. Elle le gifla. Et dans la cohue. Il s'enfuit vers la Seine. Moi à sa suite. Sur le pont des Arts. Sous un ciel étoilé. Il avoua tout, je t'aime. Arthur. Pas comme un pote. Vraiment. Mais j'ai trahi Camille. Trahi ma famille. Et toi? En te faisant attendre. La trahison qu'il craignait était la sienne propre, cette dualité qu'il avait fui. Je le pris dans mes bras.
Nos lèvres se trouvant enfin en un baiser vrai. Passionné. Libérateur. On trahit pour renaître. Ben. Et on renaît ensemble. Pourtant. La fin n'était pas rose. Sa famille le renia temporairement, le forçant à un job de serveur pour payer le loyer. Mes parents, apprenant par un appel maladroit, me traitèrent de pervers. Mais nous tîmes bon. Humanité dans la tourmente, des dîners modestes. Des voyages en train vers la Provence pour guérir. Des nuits où l'amour se faisait tendresse. Exploration patiente d'âmes blessées. 1 an plus tard. Sous le même pont. Benjamin me demanda en mariage pas avec un anneau clinquant, mais avec un poème que j'avais écrit pour lui. Veux-tu être mon verrouillé pour toujours? Paris applaudit en silence. Et nous? Nous nous embrassâmes. Humains. Imparfaits. Amoureux. Les jours qui suivirent ce baiser sur le pont des Arts furent un tourbillon de joie fragile et de doutes persistants. Benjamin, avec sa fougue lyonnaise, voulait officialiser tout. On annonce à la fac. On poste une photo sur Insta. On vit ça à fond. Mais moi, Arthur, nourri aux amours contenus de la littérature française, freinait des 4 fers. Attends. Ben. Paris est tolérante. Mais le monde, le nôtre, il mord encore. Et il cédait. Ses yeux verts s'assombrissant d'une impatience contenue. Comme un chiot retenu par une laisse invisible. L'appartement du Marais devint notre sanctuaire. Un cocon de rires étouffés et de caresses volées. Le matin. Je me réveillai le premier. Préparant un café serré et des croissants tièdes du boulanger d'en bas. Observant Benjamin endormi. Ses cils longs projetant des ombres sur ses joues. Il murmurait dans son sommeil. Des bribes de rêve Camille. Non. Arthur. Et je souriais. Chassant les fantômes d'un revers de main. Mais il revenait. Ces spectres, un appel de sa mère. Laconique et glacial, revient. Fiston. 7. Face passera. Ou un regard fuyant d'un ami commun à la cantine de la fac. Murmurant c'est vrai. Pour Ben? La fac. Ah. La Sorbonne. Avec ses amphis gothiques et ses débats enflammés sur Foucault et le genre. J'y excellais. Mes essais sur l'identité queer chez Gide notés brillants par le prof. Un barbu excentrique qui devinait mon secret d'un clin d'œil complice. Benjamin. Lui. Peinait en philo politique. Son esprit plus terre à accent grave terre attiré par les manifs écologistes que par les abstractions. Viens avec moi à la manif contre le climato-scepticisme. Samedi. Me lança-t-il un soir, enfilant son vieux blouson en cuir. J'hésitais où les foules me terrifiaient depuis l'enfance mais son enthousiasme était contagieux. Pour nous, Arthur. Pour un monde où on pourra s'embrasser sans que ça choque. La manif fut un chaos joyeux, banderole arc-en-ciel détournée pour l'occasion. Chant de liberté. Égalité. Fraternité remixée en slogan queer. Main dans la main. Nous marchions place de la République, ignorant les regards curieux. Mais au détour d'une rue, Camille surgit, flanqué de son nouveau copain. Un artiste tatoué aux airs de Che Guevara. Ben? Arthur? Son ton était un mélange de stupeur et de venin. Benjamin se raidit. Mais je serrai sa main plus fort. Salut. Camille. On est ensemble maintenant. Elle rit. Un rire amer comme du vin tourné. Ensemble? Toi. Le mec qui jurait que les PD c'était pas son délire? Et toi? Arthur. Le coloc silencieux qui matait en cachette? Les mots fusèrent comme des flèches.
Et Benjamin explosa, ferme-la. T'as pas idée de ce que j'ai traversé pour être honnête. Une bousculade s'ensuivit. Son copain la tirant en arrière. Mais le mal était fait. Ce soir-là, Benjamin vomit sa rage dans l'appartement, brisant un verre contre le mur. Elle a raison. Je suis un traître. Je t'ai dragué en pensant à elle. J'ai couché avec toi bourré. Qu'est-ce que je fous? Arthur? Je le pris dans mes bras, sentant son corps trembler contre le mien. Tu vis? Ben. C'est déjà beaucoup. Nous fîmes l'amour ce soir-là. Lentement. Comme pour sceller une promesse, corps enlacés sur le lit défait. Peau moite sous la lampe qui clignotait. Murmure en français et en lyonnais mêlé. Je t'aime? Souffla-t-il contre mon cou. Et pour la première fois, je crus que c'était vrai. Sans ombre. Mais les ombres grandissaient. Sa famille coupa les vivres, le forçant à multiplier les petits jobs, serveur au Procope le soir. Livreur Uber Eats à l'aube. Je l'aidais comme je pouvais, corrigeant ses CV avec un soin maniaque. Mais la fatigue le changeait, irritable. Distant. Hanté par des cauchemars où il revoyait son père le maudire. Peut-être que je suis pas fait pour ça. Lâcha-t-il un matin, enfilant son tablier taché. L'hétéro en moi. Il hurle encore. Je refusais de céder. Pour le remonter, je l'emmenai en escapade, un week-end à Lyon, sa ville natale, sous prétexte d'une visite amicale. Le train filait le long de la Saône. Et il pointait les landmarks avec une nostalgie poignante, là. Le vieux Lyon, où je faisais la bringado. Et là. La basilique, où maman me traînait prier. Mais à l'arrivée, la réalité frappa, son frère aîné. Un costaud homophobe l'attendait à la gare. T'es venu ramper? Papa et furax. Benjamin blêmit. Mais je restais stoïque. Salut. On est juste de passage. La visite tourna au vinaigre, dîner familial tendu. Regard en coin. Question voilée sur cette coloc gay qui te monte à la tête. Sa mère, une femme aux mains calleuses de ménagère, me serra la main avec une politesse forcée. Mais ses yeux disaient, prends soin de lui. Ou je te maudis. Benjamin explosa après le dessert, hurlant, je l'aime. C'est pas une phase. C'est moi. Le silence qui suivit fut assourdissant. Son père se leva. Rouge de colère, sors de chez moi. Dégénéré. Nous partîmes sous la pluie battante. Benjamin en larmes. Moi conduisant une vieille 2CV louée vers un hôtel miteux en périphérie. Là, dans une chambre au mur jauni, il s'effondra. J'ai tout perdu. Arthur. Ma famille. Mon identité. Pourquoi? Pour un amour qui fait mal? Je le berçais, récitant des vers de Rimbaud pour l'apaiser, aux saisons. Au château. Quelle âme est sans défaut. Petit à petit, sa respiration s'apaisa. Et nous parlâmes jusqu'à l'aube de pardon, de reconstruction, de l'humanité qui réside dans la vulnérabilité. On rentre à Paris. Et on recommence. Ensemble. De retour, Paris nous accueillit avec sa nonchalance éternelle, lilas en fleurs le long des quais. Terrasse bondée de la rue de Rivoli. Benjamin trouva un équilibre, thérapie de groupe pour jeunes queers au centre LGBT de la rue Keller, où il se lia d'amitié avec un drag queen charismatique nommé Héloïse. Moi. Je publiai ma nouvelle sur nous dans une revue underground. Têtu. Sous pseudonyme. Les retours furent mitigés, louanges pour la sensibilité. Critiques pour le cliché du hétéro converti. Mais Benjamin rit, cliché ou pas. C'est nous.
Pourtant, la trahison guettait. Un soir, rentrant d'un shift épuisant, je le trouvais sur le canapé avec un joint, les yeux vitreux. J'ai revu Camille, avoua-t-il d'une voix pâteuse. Par hasard? Au bar. Elle m'a dit que je manquais à sa vie normale. Point. Mon estomac se noie. Et toi? Il haussa les épaules. Je sais pas. Parfois. Je me demande si j'ai pas tout foiré pour un caprice. Le doute s'insinua. Poison lent. Les semaines suivantes furent un champ de mine, silence tendu. Dispute sur des riens, t'as laissé traîner tes fringues. Masquant la vraie peur. Il sortait plus. Avec des potes. Et rentrait tard. Sentant le tabac et le mensonge. Je fouillais son téléphone un soir de paranoïa. Trouvant des messages, besoin de parler. Camille. Mon cœur se brisa. Était-ce la fin? Ou juste une rechute humaine? Le soir où tout bascula. Il rentra ivre. Les yeux fous. Elle veut qu'on essaie à nouveau. Pour de bon. Je reculai. Le mur froid contre mon dos, écho de notre première nuit. Et nous? Il pleura. S'agenouillant, je t'aime. Mais j'ai peur de l'enfer familial sans filet. La trahison. Enfin nu, non pas un adultère. Mais un abandon par terreur. Je partis cette nuit-là. Dormant chez un ami. Le cœur en lambeaux. Mais au matin. Un texto, revient. J'ai rompu pour de bon. C'est toi ou rien. Était-ce vrai? Le chaos trao approchait. Et Paris. Indifférente. Continuait de bruire. Le retour fut hésitant. Comme un danseur reprenant l'équilibre après une pirouette ratée. Benjamin m'attendait sur le seuil de l'appartement. Les yeux cernés. Une rose fanée à la main, cueillie à la va-vite dans un square voisin. Pardon? Arthur. J'ai flanché? Comme un lâche. Sa voix était un murmure brisé. Et je le laissai entrer. Le serrant contre moi sans un mot. Les mots viendraient plus tard, pour l'instant. Il y avait ce corps familier. Cette chaleur qui chassait le froid de la nuit passée dehors. Nous parlâmes des heures durant. Assis en tailleur sur le sol du salon. Une bouteille de calvados normand entre nous pour délier les langues. Il avoua tout, la rencontre fortuite avec Camille au bar du quartier. Leur verre partagé. Ses larmes à elle sur leur futur volé. J'ai cru que c'était facile. Tu vois? Retour à la case départ. Hétéro propre sur lui. Mais en rentrant. Sans toi. Le vide était pire. Je l'écoutais. Le cœur serré. Me rappelant les héros de Balzac. Ces âmes tourmentées par le choix entre passion et convention. Et maintenant, demandai-je enfin. Il prit ma main. La portant à ses lèvres. Maintenant. Je choisis. Toi. Nous. Même si ça brûle. La guérison fut laborieuse. Un chemin pavé de cailloux émotionnels. Benjamin s'engagea plus profondément dans le groupe de soutien, des soirées confessions où des histoires de rejets familiaux se croisaient comme des fils d'une tapisserie queer. Héloïse. La drag queen. Devint notre marraine officieuse. Nous traînant à des cabarets du Marais où la musique pulsait comme un cœur libéré. La vie? Mes chéris. C'est pas un roman rose. C'est du cabaret, paillettes et coups de gueule, riait elle. Enfilant une perruque extravagante avant de nous embrasser tous deux. Moi. Je canalisais la douleur en écriture. Mon journal devint un roman naissant, verrouillé. L'histoire d'un amour naissant dans l'étroitesse d'un appart parisien. Entre un poète tourmenté et un colosse en quête d'identité. J'y versais nos doutes.
nos rires. Nos nuits d'amour, pas les scènes charnelles. Mais les silences profonds. Les regards qui en disent plus que les mots. Un éditeur de Gallimard. Contacté par mon prof. Manifesta de l'intérêt, c'est cru. Humain. Du Zola queer pour le XXIe siècle. Benjamin lut les premières pages. Les larmes aux yeux, c'est beau. Arthur. T'as capturé ce que je ressens, pas les mots pour dire. Mais la tempête n'était pas apaisée. L'été arriva. Moite et oppressant. Avec ses festivals et ses amours éphémères. Nous décidâmes d'un voyage, Deauville. La station balnéaire normande. Pour respirer. Le train nous berça. Et sur la plage de Galets. Sous un ciel laiteux. Nous marchâmes pieds nus. Main dans la main. Ici, personne nous connaît. Murmura-t-il. M'attirant pour un baiser salé par la brise marine. Ce fut un interlude idyllique, promenade sur la digue. Dîner de fruits de mer au casino. Nuit dans un hôtel art déco où nos corps s'entremêlaient sans peur. Pourtant, même là, les ombres suivaient. Un appel de Lyon, son frère. Repentant après une crise de conscience. Papa est malade. Ben. Viens. Et amen. Qui tu veux? Benjamin raccrocha. Blême. Un piège. Ou une chance? Nous débattîmes des jours. Pesant le pardon contre la plaie ouverte. Finalement. Il partit seul. Me laissant à Paris avec un « je t'appelle tous les soirs ». Les appels vinrent. Sporadique, maman pleure. Mais elle t'a demandé de tes nouvelles. Puis. Silence. 3 jours. Mon angoisse grimpa. Culminant en un texto laconique, besoin de temps. Camille est là pour soutenir la famille. Le poignard planta profond. Camille? À Lyon? Les pièces s'assemblaient, là le soutien familial. Le retour aux sources hétéro. Je m'effondrais. Appelant Héloïse en pleurs. Il me trahit à nouveau. C'est sûr. Elle vint. Maquillage outrancier et cœur d'or. Nous saoulant au champagne. Attends. Chérie. Les hétéros convertis. C'est comme du vin, ça fermente avant d'être bon. Benjamin rentra le 4e jour. Épuisé. Un bleu au cœur plus qu'au corps. Papa a un cancer. Et Camille. Elle était là. Oui. Mais pour moi. Pas avec moi. J'ai dit non. Définitivement. Il s'agenouilla. Sortant une bague simple ou un anneau d'argent gravé et verrouillé de sa poche. Épouse-moi. Arthur. Pas demain. Pas dans une église. Mais quand on sera prêt. Pour sceller ça. Les larmes coulèrent. Mélange de joie et de peur. Nous acceptâmes. Mais la maladie de son père devint notre nouveau combat, trajet en TGV. Visite à l'hôpital Édouard Herriot où les couloirs sentaient la désinfection et le regret. La famille oscillait, la mère. Adoucissant son rejet par nécessité. Glissant un « prends soin de mon fils » lors d'une pause café. Le frère. Bourru. Me serrant l'épaule, t'es pas si mal. Pour un Parisien. Même le père. Amaigri sur son lit. Murmura un désolé. Fiston avant de sombrer dans le sommeil. Ces moments humanisèrent tout, l'amour n'était plus abstraction romantique. Mais concret. Fait de tasses de thé tiède et de mains tenues dans les salles d'attente. Benjamin grandit. Affirmant son identité sans cri. Juste par des actes, un tatouage discret sur l'avant-bras. Un A et B entrelacés. Symbole de notre pacte. De retour à Paris. L'automne ramena les feuilles mortes et les premières critiques.
Mon roman fut publié. Acclamé dans les cercles littéraires, signature au Salon du Livre. Interview où je taisais nos noms mais pas nos vérités. Benjamin. Fier. M'accompagnait. Sa main dans mon dos comme un ancrage. T'es une star. Mon poète. Mais le chaos familial éclata lors d'une visite, le père. En rémission fragile. Demanda à nous voir seuls. J'ai été un con. Benjamin. Ton. Arthur. Il t'a sauvé. Merci. Les mots libérèrent des sanglots. Un pardon humain. Imparfait. Pourtant. Camille rôdait encore, un mail anonyme. Des rumeurs à la fac. Elle prépare sa revanche. Chuchota un ami. La nuit de la tempête une vraie. Avec vent hurlant et scène en crue. Elle débarqua. Ivre. Furieuse. Frappant à la porte, ouvre. Ben. T'as ruiné ma vie pour ce PD. Benjamin l'affronta. Calme, va-t'en. Camille. C'est fini depuis longtemps. Elle hurla des vérités crues. Des détails intimes sur leur nuit passée. Pour me blesser. Je tins bon. Mais intérieurement, la jalousie renaissait, et si elle avait raison? Si j'étais le second choix? Le lendemain, Benjamin organisa une confrontation, nous trois. Dans un café neutre près de Bastille. Camille. Je t'aimais. Mais pas comme il faut. Arthur m'a appris à m'aimer moi. Elle pleura. Puis partit. La tête haute. Bonne chance. Les amoureux. La paix revint. Fragile. Nous célébrâmes Noël à deux, dinde rôtie. Vin chaud. Et un sapin clignotant dans notre salon exigu. À nous. Trinquâmes-nous. Et pour la première fois. Je crus en un happy end à la française, pas triomphal. Mais tendre. Humain. L'hiver 2026 s'installa avec une douceur trompeuse. Enrobant Paris d'un manteau de givre qui craquait sous les pas pressés des passants. Notre amour. Lui. Avait gagné en maturité, moins de feux d'artifice. Plus de braise constante. Benjamin avait décroché un stage en journalisme militant chez Libération. Couvrant les manifs pour les droits LGBTQ+, avec une passion neuve. Regarde ça. Arthur, un article sur les couples mixtes. On pourrait être cité, s'exclamait-il. Les yeux brillants. Étalant ses notes sur la table de la cuisine. Moi. Le roman verrouillé cartonnait modestement, réimpression. Invitation à des lectures dans des librairies de Saint-Germain-des-Prés. Lors d'une soirée signée à la Fnac Forum. Un jeune lecteur me glissa, « Votre histoire m'a donné le courage de faire mon coming out. » Merci. Benjamin. En coulisses. M'embrassa fièrement, « T'es mon héros. » Pas eux. Ces moments étaient des baumes. Effaçant les cicatrices des trahisons passées. Mais le verre de notre bulle se fissurait subtilement. La rémission du père de Benjamin s'avérait fragile, des rechutes sporadiques le clouaient à Lyon. Nécessitant des allers-retours épuisants. Il veut me voir plus. Confia Benjamin un soir. Le téléphone encore chaud contre son oreille. Et maman. Elle tolère. Mais elle prie pour que je revoie Camille le point. Je hochai la tête. Masquant mon agacement croissant, ces voyages me volaient du temps. Transformant nos week-ends en solo solitaires. Puis vint l'invitation, le mariage d'un cousin à Lyon. Un événement familial massif. Viens avec moi. Implora Benjamin. Montre-leur qu'on est solide. J'hésitais où les souvenirs du dîner tendu hantaient encore. Mais l'amour l'emporta. Le TGV nous emporta vers le sud. Paysage défilant comme un film en accéléré, vignes gelées. Villages endormis.
À l'arrivée. L'accueil fut poli, oncle embrassant Benjamin. Tante me serrant la main avec des sourires forcés. Arthur. Le Parisien écrivain. Raconte-nous tes aventures. La cérémonie fut un cirque hétéro, voile blanc. Discours sur la Sainte Union. Un prêtre bénissant l'union devant Dieu. Benjamin se crispa à mes côtés. Sa main moite dans la mienne cachée sous la nappe. Puis. Le dîner, vin coulant. Toasts interminables. Camille était là. Invitée par pitié familiale. Au bras d'un type lambda. Nos regards se croisèrent, le sien. Un éclat de défi. Félicitations pour le livre. Lança-t-elle plus tard. Lors d'une pause clope. Mais la fiction? C'est pas la vie. Ben finira par se lasser. Ces mots semèrent le doute. Ce poison familial. Cette nuit. Dans la chambre d'hôtel familiale. Benjamin s'effondra, elle a raison. Je te mérite pas. Avec mes casseroles. Nous fîmes l'amour avec urgence. Comme pour exorciser. Mais le matin apporta une dispute, t'as parlé à qui? Hier soir, accusai-je. Jaloux. Personne. T'es parano, hurla-t-il. Les éclats volèrent vers briser au figuré. Puis au propre quand il lança une lampe en rage. Nous rentrâmes à Paris en silence. Le train un cercueil roulant. L'appartement semblait plus exigu. Chargé de non-dits. Benjamin s'enferma dans son travail. Rentrant tard avec des excuses lasses, réunion. Moi. Je noyais dans l'écriture. Transformant la douleur en chapitre sombre sur la jalousie destructrice. Héloïse nous convoqua, vous vous sabotez. Les garçons. L'amour. C'est pas un ring de boxe. La fissure s'élargit lors d'une manif, Benjamin. En reporté. Fut gazé par les flics lors d'une charge contre les anti-LGBT. Je le vis aux urgences. Arcade ouverte. Yeux tuméfiés. C'est rien. Grognatait-il. Mais sa vulnérabilité me terrifia. Tu risques tout pour un monde qui te crache dessus, pleurai-je. Et toi? Tu restes planqué dans tes livres, riposta-t-il. La nuit fut blanche. Confession sous les néons, c'est peur de ne pas être assez queer. Mes insécurités d'être le second choix éternel. La trahison mineure survint alors, fouillant par habitude toxique. Je trouvai un message de Camille au besoin de conseils pour oublier. Café? Inoffensif? Mais blessant. Je confrontai. Et l'explosion fut nucléaire, t'as pas confiance. C'est ça. L'amour? Il partit. Dormant chez Héloïse. 3 jours d'enfer, Paris grise. Seine gonflée de pluie. Mon cœur noyé. Il revint avec des fleurs et un thérapeute en duo. On bosse là-dessus. Ensemble. Les séances furent cathartiques, pleurs. Rire. Révélation sur nos enfances, son père absent. Ma mère muette. Lentement. Les éclats se recollaient. Formant un vitrail plus beau. Plus résistant. L'été apporta un répit, Festival de Cannes. Où mon roman fut adapté en court-métrage. Nous marchâmes sur la croisette. Main dans la main. Ignorant les paparazzis curieux. Regarde-nous. Murmura Benjamin. De colloque à star queer. Rire. Baiser volé. Nuit ensuite d'hôtel avec vue mer. Mais le vrai chaos familial frappa, le père. En phase terminale. À plat. Benjamin. Viens. Et Arthur. Dit au revoir. Le voyage fut un calvaire, autoroute sous orage. Hôpital sentant la mort. Le lit du père. Entouré de machines bipantes. Fiston.
Je regrette. Sois heureux. Avec lui. Les derniers mots. Un pardon humain. Benjamin s'effondra. Et nous veillâmes. Unis dans le deuil. Les funérailles furent un adieu doux amer, famille rassemblée. Discours sur l'héritage lyonnais. La mère serra Benjamin, il t'aimait. Malgré tout. Camille. Présente par devoir. Nous évita. De retour. Le deuil nous lia plus, promenade silencieuse. Amour tendre comme un baume. Pourtant. Dans l'intimité. Benjamin confia, sans lui. Je serai pas là. Mais toi. T'es ma lumière. Les éclats du passé trahison. Doute devint force. Humanisant notre lien. Le printemps 2027 fleurit tard à Paris. Comme réticent à effacer les ombres de l'hiver. Le deuil de Benjamin s'apaisa en une mélancolie créative, il lança un podcast sur les coming out hétéro-curieux. Verrouillé libéré. Interviews intimes avec des âmes comme la sienne. Écoute ça. Me dit-il un matin. Casque sur les oreilles. La voix d'un invité résonnant, j'ai trahi mon ex. Mais j'ai gagné moi-même. Ses yeux verts pétillaient. Et je l'embrassai. Fier de cet homme qui avait osé. Moi. L'adaptation de Verrouillé en film court remporta un prix au Festival de Clermont-Ferrand, standing ovation. Larmes dans la salle. Lors de la remise. Je dédiace, à Benjamin. Mon verrou et ma clé. Les flashs crépitèrent. Et pour la première fois. Nous posâmes en couple. Mains entrelacées. Défiant le monde avec une assurance nouvelle. La presse queer nous acclama l'histoire d'amour qui verrouille les cœurs. Mais les trolls hétéronormatifs aboyèrent en ligne, fake. Il va la quitter pour une meuf. Nous rîmes. Nous blottissant dans l'appartement. Désormais meublé de cadeaux, un lit king size financé par mes royalties. Des posters de nos voyages encadrés. La famille évoluait. La mère de Benjamin. Veuve résiliente. Descendit à Paris pour un week-end. Montre-moi ta ville. Dit-elle. Et nous la guidâmes, croisière sur la Seine. Pique-nique aux Tuileries. Dîner chez un traiteur arménien où elle goûta l'houmou en rougissant. Arthur. Tes poèmes. Liman 1. Timide. Je déclamais un extrait de mon nouveau recueil. Sur l'amour comme pont fragile. Elle pleura doucement, c'est beau. Comme vous. Le pardon familial se scella ainsi. Humainement. Sans grandiloquence. Camille. Elle. Refit surface par une lettre, félicitations pour le film. J'ai compris. Soyez heureux. Une closure douce. Effaçant les venins passés. Benjamin la relut. Hochant la tête, elle méritait mieux. Comme moi. Avant toi. Notre quotidien s'enrichit de rituels, brunch du dimanche au café de Flore. Où nous disséquions Sartre en riant, virer vélo le long du canal Saint-Martin. Vent dans les cheveux, nuit où l'amour se faisait poésie charnelle. Corps entrelacés sous les draps froissés. Murmure de eux pour toujours. Pas de passion explosive. Mais une romance à la française, introspective. Sensuelle. Ancrée dans l'ordinaire sublimé. Le chaos au final. Inattendu. Vint d'un appel, mon père. De province. Après des mois de silence. Ton livre. Je l'ai lu. Viens. Fils. Avec ton. Benjamin. Le voyage fut chargé, autoroute sous ciel bleu. Cœur battant. Chez eux. Une maison modeste au volet vert. Ma mère tricotant nerveusement. On est fiers? Arthur. Même si on comprend pas tout. Mon père.
Bourru. Serra Benjamin dans ses bras, prends soin de lui. Ou je te casse la gueule. Rire tendu. Puis vrai. Un dîner de pot-au-feu où les silences firent place aux questions, c'est dur. D'aimer comme ça? Nous racontâmes. Vulnérable. Et pour la première fois. J'entendis « je t'aime ». Fiston sans condition. De retour. Exalté. Nous décidâmes, le mariage. Pas extravagant. Mais intime, une cérémonie civile à la mairie du 4e. Entouré d'Héloïse en témoin pailleté. De la mère de Benjamin. De mes parents hésitants. Vœu simple, je te verrouille à moi. Dans les tempêtes et les soleils. Bague échangée. Baiser scellé sous les applaudissements. Paris. Ce jour-là. Scintilla, soleil filtrant les platanes. Scène miroitante. Un arc-en-ciel post-pluie comme aval. La lune de miel fut un road trip en Provence, champ de lavande. Village perché. Nuit sous les étoiles à Saint-Rémy. Là. Benjamin confia son dernier doute, et si on vieillit? Et que le désir s'émousse? Je ris, alors on s'aimera autrement. En ami. En âme. Humanité pure, l'amour n'est pas éternel feu. Mais feu entretenu. Cendre comprise. Des années plus tard imaginons. Car les histoires vraies ne finissent pas. Nous adopterions un enfant. Un garçon aux yeux verts comme Benjamin. Et lui enseignerions la tolérance par l'exemple. Mon roman deviendrait best-seller. Benjamin, un journaliste renommé. Militant pour les droits. Les trahisons passées? Des cicatrices honorables. Rappelant que l'amour se forge dans le feu. Et ce soir? Sur notre balcon minuscule. Bière à la main. Regardant les lumières de la tour Eiffel clignoter. Benjamin murmure, mon coloc hétéro a verrouillé la porte. Et ouvert un monde. Je l'embrasse. Et Paris approuve en silence. Ainsi s'achève notre histoire non en apothéose dramatique. Mais en quiétude romantique. Humaine. Où l'amour gai triomphe non par miracle. Mais par choix quotidien. Verrouillé. Pour toujours.